Derse geç kaldım, vicdansız. Şansa bak ya. Şans. Bazı anlarda hayatının şansını yakalar insan. O anı fark edebilirsen şanslısın demektir. Yardımcı olabilir miyim? Ha, Aslı'nın tam fırsatı damladı hemen bir tane. Sağ ol, ben hallediyorum. Ben yanından geçerken bavulun dağıldığını gördüm. Düşündüm, Sağ ol dedim, ben hallediyorum. Güle güle. şimdi şunu şuradan direkt kapatıp bunları içine soktuk mu? Bu iş tamam. Dokunma. Ben yapıyorum. Biz aynı okuldaymışız. Ne diyor bu ya? Ne diyorsun sen ya? Kitapta bizim okulun arması var. Aynı okuldayız diyorum. Müdür! Hadi. Bir dakika. İstersen bizim arabayla gelebilirsin. Yuh artık. Ne sanıyor bu beni be? Sen ne sandın beni be? Efendim? Bana yardım ettin diye arabana mı bineceğim ben senin? Ay, yok yanlış anladın. Ben aynı okuldayız diye şey etmiştim. Havada buz gibi be. Şık olurdu şimdi arabayla. Yok kızım, burası İstanbul. Bekle otobüsünde, işim mi yok? Gel. Gelmiyor musun? Özgüvene bak ya. Tanımadığım birinin arabasına binerim sanıyor. Yok. Benim acelem yok. Güle güle. Tamam. Az git. Hoşça kal. Bir teşekkür etseydim bari. Yok ya, ne edeceğim. İyi bir çocuğa da benziyordu ama... Ya hadi be, züppenin teki işte. Abi sen ne konuşuyorsun kızla dakikalardır ya? Hiç. Uzunca bir iç oldu bu. Yardım edeyim dedim. İstemedi. Okula bırakayım dedim. Onu da istemedi. Hangi okul? Ya, bizim okuldaymış. Vurdu, gol oldu. Abi tanıyor musun sen kızı? Ya yok be abi. Allah Allah. Abi. Işığın gelişi, renkler, durum. Vallahi nefis bir kare oldu. Çaresizlik ve masumiyet.